A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wala haula wala quwata illa billah al-azimil azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan wa rasulullah. Allahumma ta'alaina mik wa tawashuq alaina mirasali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrali sadri wa yassir li amri wal mu'tata min lisani yaqulu qawli akma bak. Tuan-tuan dan sedang penonton rahmati Allah SWT, segala puji bagi Allah SWT, Tuhan bertabis seluruh alam. Selamat dan sejahtera semoga limpahkan ke atas surga besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang semulia-mulia seluruhnya, ke atas atas keluarga dan segala alam. Tuan-tuan dan para penonton sekalian, marilah kita meninggalkan kedakwaan kita kepada Allah SWT dengan penuh keyakinan dan keikhlasan, dengan melakukan segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita menjadi insan yang beriman dan berdakwah serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Salam Jumaat dan salam Malaysia Madani. Salam Sedino Ayam pengurus segala hari, dan salam Jumaat dan salam pintu kebarakah. Mari kita sama-sama keberusahakan kita berjuangan di akhirat nanti atas kejayaan kita yang mudahkan di segala keurusannya. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Sebenarnya pada tahun baru hijrah dan tidak lama lagi sebenarnya di awal Muharramnya, bermula tidak lama lagi kita bulan kalender Hijrinya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, bersama saya Ustaz Muhammad Fadilanya. Tidak lain tidak bukan panggil saya Ustaz Fadilah, dan sebagai penyampai TV Berdakwah Islam. Baik, istimewa dalam lokasi adalah di Surau Kedah Baru di Serah Sarawak, di tontonan di studio di TV Muhammad kan. Baik, rancangan Tazkirah Jumaat dibawakan khas untuk kepada anda oleh Tampung Baitul Mas Sarawak, Majlis Islam Sarawak. Sebenarnya yang Maha Hijrah tahun baru hijrah yang tarikh yang baru ini, bahkan kita dapat sedekah dan zakat anda. Kita di surau dan masjid dan makanan dan minuman bagi kita terima kasihkan untuk anda semua. Sila lagi di www.tbs.org.my ataupun media sosial di Tampung Baitul Mas Sarawak. Matul aplikasi dan asnaf di Apple App Store, Google Play Store, Akademi. Silakan dalam mugi basku akad di sini. Baitul Mas tanggungjawab kita bersama. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Jadi bagi anda yang ingin bacakan pandangan juga tanya untuk topik ini, alu-alukan. Bukan buat demikian saya kan carikan saya di laman YouTube jaringan TV Muhammad ataupun talian WhatsApp group saya Ustaz Muhammad Fadillah di taliannya nombor telefon ke 0139906809. Saya ulang, 0139906809. Pada peluang ini untuk anda bertanyakan persoalan menerusi tajuk perbincangan kita, tontonan di WhatsApp kami, di persiaran WhatsApp kami. Anda boleh tontonan secara langsung menerusi di TV Muhammad di saluran Astro 151 HD dan 161 dalam 4K HD, dan saluran Unified atau My TV 100. Anda boleh tonton streaman kami ke YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram, TikTok @TV Muhammad HD. Meriahkan keluarga dekat platform media sosial kita. Boleh sama-sama kongsi liking pointnya juga. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe dan tekan butang lonceng ini. Kita sharekan video ini di TV Muhammad, video on demand untuk manfaat dan penyampai pesanan dakwah. Kini pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak
ceramah agama, kuliah dakwah untuk berada di konti, di studio, di surau Kepitabaru, di Syariah Sarawak. Baik, Alhamdulillah Rabbil Alamin, selama 30 minit lagi, mari kita tangankan, lunuhkan ini, kita bertabirat dan sekian alam. Baik, tajuk pada malam ini berkuliah yang bertajuknya ni, siapa-siapa melihat seperti manakah yang bertajuknya di akhir tahun baru hijrah. Baik, sedang penonton rahmat Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Kita kongsikan lagi yang sama. Baik, bagi kita tontonan kata-kata kebetulan ini. Baik, penting sekali kita musibah diri atau mengkoreksi diri. Muhasabah adalah melihat pada amalan yang telah dilakukan oleh jiwa, lalu mengkoreksi kesalahan yang dilakukan dan menggantinya dengan amalan saleh. Kita yakin kita semua penuh kekurangan, entah masih terus menerus dalam bermaksiat, kurang dalam ketaatan, bahkan kadang bermudah-mudahan meninggalkan kewajipan Allah, memerintahkan kita untuk muhasabah diri. Allah SWT yang berfirman, yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, berdakwah kepada Allah dan hendaklah setiap diri memerhatikan apa yang telah diperbuatan untuk dari esok akhirat, dan berdakwahlah kepada Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui apa yang kamu kerjakan, dan janganlah kamu seperti orang-orang yang lupa kepada Allah, lalu Allah menjadikan mereka lupa pada mereka sendiri. Mereka itulah orang-orang yang fasik. Surah Al-Hajj ayat 18 hingga 19. Tuan-tuan dan sidang penonton rahmat Allah SWT, inilah yang menjadi inilah yang menjadi dalil agar kita bisa mengkoreksi diri, muhasabah kita. Jika tergelincir dalam kesalahan, maka dikoreksi dan segala bertaubat, lalu berbalik dari segala berada yang dapat mengantarkan pada maksiat. Kalau kita melihat ada kekurangan dalam amalan yang wajib, maka berusaha keras untuk memenuhinya dengan sempurna dan meminta tolong kepada Allah untuk dimudahkan dalam ibadah. Lihatlah doa yang diajarkan oleh Nabi SAW supaya dimudahkan dalam hadis yang berikut. Dari Muaz bin Jabal radhiyallahu, Rasulullah SAW pernah memegang tangannya lalu berkata, wahai demi Allah, sesungguhnya aku mencintaimu, sungguh aku mencintaimu. Rasulullah SAW melanjutnya bersabda, aku memberikanmu nasihat, wahai Muaz, janganlah engkau tinggalkan saat di penghujung sembahyang bacaan doa, ya Allah, tolonglah aku dalam berzikir, bersyukur dan beribadah yang baik kepadamu. Hadis Abu Daud. Baik. Hanya dengan pertolongan Allah lah kita bisa mudah melakukan ibadah dan menjauhi maksiat. Bersantiran Darusah Solihin yang semoga senantiasa dirahmati oleh Allah. Baik, sedang penonton rahmat Allah SWT, tidak lain tidak bukan berkata-kata kebetulan di berceramah ilmu kita dalam kata-kata kebetulannya, dan saya Ustaz Muhammad Fillah yang tidak lain tidak bukan sebagai penyampai TV Pondok Islam. Baik, kita kata-kata yang fikirkan untuk belajar, fokus untuk bacaannya. Apa manfaat muhasabah? Yang pertama,
meringatkan hisab pada hari kiamat. Umar bin Al-Khattab radhiyallahu penuh mengatakan hisablah diri kalian sebelum kalian hisab. Dihisab itu akan memudahkan hisab kalau kelak timbanglah amal kalian sebelum timbang. Kelak ingatlah keadaan yang keting pada hari kiamat. Pada hari itu hadapkan kepada Ramu, tiada sesuatu pun dari yang tersembunyi bagi Allah. Surah Al-Aqah ayat 18. Al-Fudail bin Ihyah radhiyallahu mengatakan, mukmin itu yang rajin menghisap dirinya dan ia mengetahui bahawa ia akan berada di hadapan Allah kelak, sedangkan orang munafik adalah orang yang lalai terhadap dirinya sendiri, enggan mengkoreksi diri. Semoga Allah merahmati seorang hamba yang terus mengkoreksi dirinya sebelum datang malaikat maut menjemputnya. Yang kedua, terus biasa berada dalam penunjuk sebagaimana disebutkan oleh Imam Al-Baidawi rahimahullah dalam tafsirnya bahawa seseorang bisa terus berada dalam penunjuk jika rajin mengkoreksi amalan-amalan yang ia lakukan. Yang ketiga, mengobati hati yang sakit. Hati yang sakit, kerana hati yang sakit tidaklah mungkin hilang dan sembuh melainkan dengan muhasabah diri. Yang keempat, selalu menganggap diri penuh kekurangan dan tidak tertipu dengan amal dengan dilakukan. Yang kelima, membuat diri tidak takabur sombong. Jumalah lihat apa yang dicontohkan oleh Muhammad bin Wasi rahimahullah ketika ia berkata, andaikan dosa itu memiliki bau, tentu tidak ada dari seorang pun yang ingin duduk dekat-dekat denganku. Yang keenam, seseorang akan memanfaatkan waktu dengan baik dalam Tabiyu Kazbi Al-Mutari. Ibnu Asakir pernah menceritakan tentang Al-Faqih Salim bin Ayub Ar-Rasi radhiyallahu. Baik, tuan-tuan dan sidang penonton rahmati Allah SWT, silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Mari kita tontonan berilmu kita untuk penceramah yang dihabiskan. Baik, mari kita sama-sama doktorkan haji jiwa untuk kata-kata kebetulannya. Baik, sedikit masa. Baik, mari kita fokus kata-kata kebetulan. Baik. Bahawa ia tak bisa mengkoreksi dirinya dalam setiap nafasnya. Ia tidak benar membiarkan waktu tanpa faedah. Kalau kita menemui pasti waktu Salim Ar-Rasi di sisi dengan menyalin belajar atau membaca, maka siapa pun hendaklah muhasabah diri, baik orang yang badah maupun orang yang berilmu kerana manfaat yang besar seperti yang telah disebutkan di atas sebelum. Beramal hendaklah kita bermuhasabah begitu. Mula setelah kita beramal, kita bermuhasabah mula. Jangan sampai amal kita menjadi pekerja keras lagi kebayahan, malah memasuki api yang sangat panas neraka. Surah Al-Qashiyah ayat keempat. Kata Ibnu Qasir radhiyallahu, seseorang
menyangka telah beramal banyak dan merasakan kepayahan malah pada hari kiamat yang masuk neraka yang panas. Bagaimana cara muhasabah? Yang pertama, mengkoreksi diri dalam hal wajib, apakah pun kekurangan ataukah tidak kerana melaksanakan kewajipan. Itu hal pokok dalam agama ini dibandingkan dengan meninggal yang harap. Yang kedua, mengkoreksi diri mengkoreksi diri dalam hal yang harap, apakah masih dilakukan ataukah tidak. Contoh, jika masih berinteraksi dengan rimba, maka ia berusaha berlepas diri darinya. Jika memang benar mengambil hak orang yang maka dikembalikan. Kalau pernah menghibah orang lain, maka meminta maaf dan mendoakan orang tersebut dengan doa yang baik. Dalam perkara lainnya yang tidak mungkin ada koreksi melainkan harus ditinggalkan, seperti minum minuman keras dan memandang wanita yang bukan marham, maka diberitakan untuk bertaubat, menyesal dan bertekad tidak mau mengulangi dosa itu lagi. Ditambah dengan memperbanyak amalan kebaikan yang dapat menghapus kejelekan. Baik, insyaAllah kita dalam berhenti berehat sebentar sebelum kembali selepas ini penonton tazkirah kitab Muhammad. Kita kembali lagi. Kita maafkan ni saya gangguan dalam di bersiaran live streaming. Kita harus dalam berceramah, background kita sangat belajar sangat jangan ganggu dalam bilik kita. Kita sembuhkan dalam penggangguan dalam bersiarannya atau berceramah yang akan di sini. Baik, mari kita fokus untuk kepada Allah SWT. Kita bacaannya semula telah diabaikan. Baik, seulang sekali lagi ya. Baik. Ya. InsyaAllah kita berehat sebentar. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Kita kembali lagi. Kita rancangan je sampaikan gangguan dalam persiaran ini. Kita telah habiskan untuk terapan ceramah dalam ni. Sekarang harinya kita penonton tengok TV.
atau selesaikan penggangguan ini atau terbuatkan seterusnya. Baik, minta maaf. Baik, para penonton rahmati Allah SWT, mari kita sama-sama untuk berceramah dalam disambungkan semula. Baik, mari kita fokus untuk belajar tersebut. Contoh, jika masih berinteraksi dengan riba, maka ia berusaha berlepas diri dari dia. Jika memang benar mengambil hak orang lain, maka dikembalikan. Kalau pernah menghibah orang lain, maka meminta maaf dan mendoakan orang tersebut dengan doa yang baik. Dalam perkara lainnya yang tidak mungkin ada koreksi, melainkan harus ditinggalkan, seperti minuman keras dan memandang wanita yang bukan marham, maka diberitakan untuk bertaubat, menyesal dan bertekad tidak mahu mengulangi dosa itu lagi, ditambah dengan membanyak amalan kebaikan yang dapat menghapus kejelakan. Allah SWT berfirman yang bermaksud, dan dirikanlah solat itu kepada dua tepi, siang, pagi dan petang, dan pada bahagian bermulaan daripada malam. Sesungguhnya perbuatan yang baik itu menghapuskan dosa. Perbuatan yang buruk itulah peringatan bagi orang-orang yang ingat. Surah Hud ayat 104. Baik, mari kita sama-sama kita dalam pengajaran berilmu kita untuk persiaran live streaming. Dapat nanti biasa baik Allah SWT, Rasulullah SAW kejelaskan menghapuskan tapak yang kebaikan, amalan membanyakkan dengan ditambah lagi itu dosa, mengulangi, tidak mahu bertekad dan menyesal, bertaubat untuk berperintahkan maka malam, bukan yang wanita memandang dan keras, minum minuman seperti ditinggalkan, harus melainkan koreksi, ada mungkin tidak yang lainnya. Perkara dalam baik yang doa dengan tersebut orang berdoakan dan meminta maaf, maka orang lain menghibah, benar kalau dikembalikan, maka lain orang hak mengambil, benar memang jika diri berlepas berusaha ia, maka riba dengan berinteraksi masih jika Allah SWT kita contohkan berikut dalam permulaan di sendiri. Baik, sebentar saya lagi untuk kembalikan waktu solat fardu isyak daripada 1 sabar hasib hujan seria Surya dan Brodam. Waktu solat fardu isyak jam pukul 8.05 pagi, ataupun disiarkan surah azan untuk mandakan di surah azan fardu isyak secara automatik seperti mana di sembahyang isyak di arah kiblat di badak di sini. InsyaAllah pada penonton sekalian, mari kita sama-sama luahkan jiwa, luahkan hati, dan semoga apa kita yang baca tadi kita ambil iktibar, kita amalkan telah disampaikan insyaAllah. Baik, insyaAllah pada penonton sekalian, ada rancangan Tazkirah Jumaat live tadi yang persiakan secara langsung pada hari Jumaat jam 7.20 malam lagi, seperti mana dia mudah-mudahan kita mencari dimudahkan segala urusannya dan diamalkan kepada segala sesuatu. Baik, terima kasih para penonton sekalian atas bersedia bersama kami ke studio di TV Muhammad di Surau Kepada Baru di Serai Sarawak. Lokasi yang ada di dan seperti mana hujan lebat dan di kuat di awan hitam dalam terasa dan lamangan cuaca buruk kan. Baik, insyaAllah pada penonton sekalian,
Juga sahabat penonton kita, jangan habis dan kurangkan media sosial kita. Anda boleh simak bersama langsung di mana di TV Muhammad di saluran Astro 151 HD dan 151 4K HD, dan juga di saluran Unify atau MyTV 100, dan juga penonton streamer kami kan di YouTube TV Muhammad dan juga di Instagram, TikTok @TV Muhammad HD. Sama-sama kita mendengarkan keluarga dekat platform media sosial kita, boleh sama-sama kongsi lagi pun juga. Silakan tekan butang like, tekan butang share, tekan butang subscribe. Kita kongsikan lagi video ini di TV Muhammad video on demand untuk manfaat dan sahabat lain juga. Ini pertama kali di Sarawak, stesen TV Islam Malaysia Sarawak, ceramah agama, kuliah dakwah konti selalu di negeri Sarawak. InsyaAllah para penonton sekalian, tontonan TV Muhammad sentiasa mengatur aplikasi TV Muhammad di App Store, Google Play Store, Apple Store. Silakan dalam bagi basku akun di TV Muhammad ke apps di sini. Mari kita juga perlukan alamat aplikasi TV Muhammad atau berita mana yang akan disiarkan. Baik, Pacaran penontonnya, tontonan TV Muhammad setiap talian di TV Muhammad.com untuk dalam tontonan tazkirah Jumaat lain tadi. Tontonan semula di nota di sini kita belajar tersebut yang menamakan. Mudah-mudahan kita akan menjadi insan yang bahagia, yang beriman, berdakwah serta selamat di dunia dan juga di akhirat nanti. Wallahu a'lam bishawab. Jangan lupa saya dan bagal #tazkirah Jumaat, #Ustaz Muhammad Fadilah, #TV Muhammad dan #TV Muhammad 100. Wallahu a'lam. Sekian, walillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.